diskussioon oli keskendunud kooli väärtuskasvatusele, kui nii võib öelda. Ja me rääkisime sellest, kuidas ühiselt kokkulepitud väärtused saavad mõjutada õppeprotsessi sellisel viisil, et koolid kujunevadki oma kultuurilt väga erinevaks. Et kõigepealt me jõudsimegi seisukohale, et hoolimata sellest, et me oleme üldhariduskoolid ja täidame riiklik õppekava, mis on kõikidele ühtemoodi sätestav, on koolid oma kultuurilt erinevad ja selle kultuurilise erinevuse tingibki tegelikult selline väärtuste selitamine ja need väärtused, millest peetakse kinni. Me rääkisime sellest, kuidas noored võtavad väärtusi omaks läbi selle, kuna näevad, et need väärtused on integreeritud kooli ellu. Ehk siis neid mitte lihtsalt ei panda kirja, vaid lähtuvalt nendest ka tegutsetakse. Lähtuvalt nendest antakse välja sõnumeid. Ja jõudsime järeldusele, et läbi sellise protsessi me saame anda noortele kaasa neid väärtusi, mida me peame oluliseks. Sest arvestades seda, et väärtuste kujunemine algab juba väga varases lapseeas ja saab alguse kodust, on koolil väga oluline roll seda protsessi toetada ja seda protsessi suunata. Ja seda nii siis kool, kes tegeleb noorema kooliastme õpilastega, kui ka kool, kes tegeleb ainult gümnasistidega. Et selle koha peal jõudsime me siis oma ettekande lõpuks ühele seisukohale, et väärtused, mis on reaalselt kooli ellu integreeritud, lähtuvalt millest me langetame otsuseid ja anname välja sõnumeid, saab olla see kasvatuskeskkond väärtuste mõttes, mida me vajame. Vastasel juhul seda tööd teha võimalik ei ole.